A'hneiv zorqv yieqv mienh muoz, ih hnoi mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc longx, yaac bun mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv duqv baaux nzung ceng Ziouv, yaac yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac ih hnoi. Yie aengx fih hnangv nyei daaih nduov duqv caux mbuo hoqc i yiemc Ging-Sou. Dangh mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei hoc-dauh fai gorngv taux Ging-Sou hnangv haaix nor, yiem haaix ninh tengx, ninh gorngv taux mienh muoz naaic taux haaix nyungc orqc. Liuz ih hnoi norm ziangh hoc tov mbuo mienh muoz caux jienv yie daux gaux yaac caux jienv yie koi 222 naaiv diuh nzung baaux daaih ceng Ziouv liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Caux jienv yie daux gaux oc. Ziouv aac, ih ndorm laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lauh deix mv duqv doqc naaiv Ging-Sou, faaux YouTube fai faaux naaiv Facebook aqv. Yiem naaiv mienh muoz maaih deix duqv naaic taux Singx Lingh zien-zien yiem mienh nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor, biux mengh cuotv daaih yiem hnangv haaix nor. Ziouv aac, ih hnoi yie mv haih lorz mv buatc meih nyei waac doqc, mv baac yie hiuv buatc nduov meih nyei waac yiem naaiv wuov Lomaa Sou da'8 zaang da'5 mingh taux da'6 yiemc, gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Yaac yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to nyei fienx, Baulo meih duqv dorh ninh fiev yiem naaiv zeiv fienx, njaaux taux Singx Lingh, njaaux taux Ziouv zoux nyei sic yiem haaix daaih. Yiem naaiv da'3 zaang nyei Ging-Sou duqv yiem 16 yiemc taux 17 yiemc, yie buatc taux Ziouv nyei waac gorngv nyei joux-joux, njaaux taux yie mbuo hiuv duqv Singx Lingh nyei se yiem naaiv yie buatc deix zoqc nyei yiem naaiv. Ih hnoi yie oix dorh daaih doqc caux jienv mienh muoz duqv daaih corng, duqv daaih zaah mangc gaax naaiv douc Ging-Sou njaaux yie mbuo haaix nyungc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oix baaux diuh nzung daaih ceng Ziouv, liuz dangh yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie baaux nzung yaac dorh jienv yie gorngv Ziouv nyei waac, maiv dungx bun yie gorngv pien mingh haaix, bun yie gorngv nyei joux-joux zuqc Ziouv nyei waac. Ziouv za'gengh yiem yie nyei hnyouv. Ziouv nyei Singx Lingh hnangv naaiv deix Ging-Sou gorngv nor, yiem jienv yie nyei hnyouv dorh yie, maiv deix longc yie nyei eix, longc yie nyei hnyouv daaih zoux maiv horpc fai gorngv maiv zuqc Ziouv nyei waac, gorngv daaih bun mienh muoz bieqc hnyouv dorngc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv yiem buangv yie nyei hnyouv zoux fin-saeng njaaux yie. Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie joux-joux gorngv nyei waac, gorngv daaih haih zuqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc ei meih nyei za'eix dorh yie. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz caux jienv yie baaux mv diuh nzung oc. Gorngv taux 222 naaiv gorngv taux Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom nor. Ninh mbuo caux jienv yie baaux oc. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv, nzaaux nzengc mbuo sin yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaiv beiv hnangv sai-ziou. Meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei wuom. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh ndoh Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorngc jauv yiem hmuangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv Yesu se beiv hnangv yietc diuh domh wuom, se maaih leiz gorngv beiv taux Singx Lingh, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh. Ziouv Yesu benx hnangv yietc diuh domh wuom nor bun mbuo longc, bun mbuo dauh dauh duqv longc, duqv hopv oc, duqv yungz mbuo nyei maengc. Daaih se Ziouv Yesu zoux mbuo yungz maengc nyei gorn-nyuonh. Ninh daaih lorz mbuo daaih taux baamh gen zuqc siouc kouv dorh mbuo. Liuz ih zanc ninh nzuonx mingh ninh gorngv ninh oix bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv dorh mbuo. Nduov, ninh mv guangc mbuo, ninh mingh mi'aqv, mv baac ninh aengx bun dauh daaih, wuov dauh se Singx Lingh oc, daaih yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo, dorh jienv mbuo hnoi-hnoi. Hnangv naaiv mbuo caux jienv yie koi Ging-Sou, jangx mbuo daux gaux liuz ih zanc mbuo koi Ging-Sou. Yiem naaiv daaih yie daux gaux mbuo duqv haiz liuz oc. Lomaa Sou da'8 zaang, mbuo caux jienv yie doqc mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Mienh muoz naaic nyei jauv se gorngv Singx Lingh hnangv haaix nor haih, wuov mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, fai buatc ganh dauh Singx Lingh hnangv haaix nor hiuv duqv Singx Lingh zoux nyei gong yiem ganh dauh nyei hnyouv. Aeqv, naaiv se yie bun deix hungh dauh yiem naaiv Ging-Sou oc, mv baac mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih zieqv mv duqv nzengc, ziouc da'nduov norm-norm dorngx. Maaih deix mbuo haih buatc deix nyei oc, haih buatc deix mv baac maaih deix mbuo za'gengh nduov mv haih buatc yaac haih maaih nyei oc. Maaih deix mbuo buatc daaih buatc mienh zoux nyei sic fai hinc cuotv ninh nyei sienx fim fai mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei naaic zoux daaih za'gengh bun Tin-Hungh fai bun ganh dauh naaic horpc hnyouv fai hnangv haaix nor naaic mbuo buatc ninh zoux nyei sic fai ninh yiem ninh nyei hnyouv, ninh sienx nyei jauv, buatc ninh zoux nyei ninh maiv zuqc faix fim taux haaix nyungc, mv baac ninh zoux daaih ninh buatc nduov za'gengh hnangv jangx ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh oc. Ninh mv zuqc faix fim nyungc mienh naaic, dongh mbuo buatc faix fim nyei mienh naaic hoc naaic, nzutc baav naaic ninh mv gaengh hiuv duqv Singx Lingh nyei jauv haih dorh ninh fai mv dorh, ninh zoux haaix nyungc naaic ninh faix fim nyei oc. Faix fim nyei hnangv jangx kungx ga'nziex dorngc hnangv naaic ninh mv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Yie sienx gorngv naaic nyungc mienh, se gorngv mbuo buatc ninh mv faix fim mv baac ninh bungx hnyouv bungx laangc nyei zoux, mv baac ninh zoux daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh wuov nyungc mienh, mbuo yie sic yie daau mienh muoz hnangv nor gorngv oc. Liuz buatc nduov hnangv mbuo naaic nyungc mienh naaic, ninh za'gengh maaih Singx Lingh dorh jienv ninh, ninh zoux haaix nyungc ninh mv ga'nziex dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv ga'nziex dorngc haaix dauh, mv baac ninh zoux daaih yietc zuqc nyei oc. Mbuo mangc buatc yietc zuqc nyei, yaac za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac gengh zoux daaih gengh nduov mv dorngc haaix dauh. Nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic Singx Lingh caux jienv ninh yiem nyei oc. Singx Lingh dorh ninh zoux. Maaih deix naaic ninh mv gamh nziex, ninh gorngv cuotv daaih ninh mv dorngc, mv baac mienh buatc ninh zoux nyei naaic dorngc aqv. Ninh mienh buatc ninh hnangv jangx dorngc nyei nor, mv baac zuov mienh zorqv daaih longx-longx nyei, jangx hnoi hloz hnoi naaic, mienh zorqv daaih corng, ov, naaic zeiz nyei niaa, dongh dauh mienh naaic ninh gorngv naaic zuqc nyei niaa, mbuo longc duqv zuqc nyei niaa. Hnangv naaic nor naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic dauh mienh naaic ninh zoux nyei naaic ninh nduov maaih Singx Lingh yiem jienv ninh nyei hnyouv dorh ninh oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Nduov Singx Lingh hnangv haaix nor yiem mienh nyei hnyouv zoux gong nyungc naaiv oc. Mbuo daaih mangc gaax deix Ging-Sou yie gorngv naaiv zuqc nyei fai mv zuqc oc. Yiem Lomaa Sou nduov da'8 zaang da'5 yiemc, da'5 yiemc mbuo doqc jienv mingh taux wuov da'6 yiemc oc. Da'6 taux da'7 yiemc mingh oc. Yie mbuo doqc mangc gaax oc. Da'5 yiemc ninh gorngv, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc, yaac duqv baengh orn. Da'7. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Naaiv mbuo mv nyungc, naaiv nyungc naaiv mbuo buatc taux jiez gorn Baulo, naaiv se Baulo fin-saeng fiev, Baulo nduov fiev daaih nyei fienx, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv Baulo fiev daaih nyei fienx. Naaiv yiem naaiv da'nyeic nduov Lomaa Sou ninh da'8 zaang naaiv oc. Ninh gorngv taux yiem naaiv deix Lomaa nyei jiu-baang oc, Lomaa nyei jiu-baang mienh. Ninh mbuox deix Lomaa nyei jiu-baang mienh gorngv, wuov duqv Singx Lingh dorh nyei mienh naaic hnangv haaix nor oc, duqv Singx Lingh dorh jienv mbuo naaic hnangv haaix nor nyei aqv. Ninh bun cing gorngv duqv Singx Lingh dorh jienv naaic ninh hnangv haaix nor, ninh Baulo fin-saeng naaic ninh duqv porv mengh gorngv taux Singx Lingh dorh nyei mienh naaic ninh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux, ninh zoux nyei sic naaic hnangv haaix nor haih zoux daaih zuqc nyei fai mv zuqc, zoux daaih hnangv haaix nor puix Ging-Sou nyei waac fai puix Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz naaic ninh hnangv haaix nor, ninh mienh nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor hnamv, hnangv nor zoux, zoux daaih naaic haih bun mbuo duqv longx nyei fai mv duqv longx. Zoux daaih bun mienh wuov yaac fih hnangv nyei sienx fim hnangv nor deix oc. dorh mienh hnangv nor duqv longx fai mv duqv longx oc. Hnangv nor, liuz naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv da'yietv nyungc ninh gorngv taux gorngv, ei gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv ndaangc oc. Ninh gorngv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Naaiv mbuo buatc aqv oc. Se gorngv mbuo kungx buatc nduov dongh ninh ei ninh duqv nuqv bun nduov Lomaa Zingh nyei jiu-baang mienh gorngv, mbuo buatc ei baamh mienh nyei hnyouv zoux wuov deix naaic ninh kungx oix baamh mienh zoux nyei jauv hnangv. Baamh mienh zoux pli plaaix nyei jauv, haaix nziaauc nyei jauv fai zoux nduov wuov daaih mv puix Tin-Hungh nyei jauv fai zoux nduov wuov hlopv nyei sic naaic ninh mbuo oix gorx oc. Dongh nyungc mienh, ei baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei mienh naaic, mv baac ninh gorngv ndaam mengh ninh yiem ninh hnyouv, ninh nzuih oc, ninh nzuih gorngv ninh sienx Tin-Hungh, sienx Yesu nyei mienh, duqv juangc Yesu nyei maengc ziangh nyei, mv baac ninh nyei hnyouv naaic, ninh yietv buatc mienh zoux m'bung jauv nor ninh kungx oix jienv m'buo jauv mingh hnangv nyei oc. Baulo nuqv bun mbuo buatc gorngv Singx Lingh dorh nyei mienh se hnangv haaix nor, baamh mienh dorh nyei mienh se hnangv nor, ei baamh mienh nyei eix ziangh se hnangv nor, ei Singx Lingh ziangh se hnangv nor oc. Liuz ninh jiex daaih wuov da'luoqc wuov yiemc, nduov, da'nyeic wuov kang ninh gorngv, mv baac Singx Lingh, maaih Singx Lingh oc, maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Singx Lingh oix nyei sic se dongh haaix nyungc? Oix zoux horpc Tin-Hungh, oix zoux horpc Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Baamh mienh mv oix, mv baac Singx Lingh oix, Tin-Hungh oix nyei wuov nyungc jauv, Ging-Sou njaaux nyei, ninh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Dongh nyungc mienh naaic ninh nduov ei jienv Singx Lingh nyei jauv zoux oc. Ei baamh mienh nyei wuov deix naaic za'gengh mv haih duqv ziangh maengc oc. Hnangv Baulo gorngv naaic, mv haih duqv ziangh maengc. Ei baamh mienh nyei eix ziangh wuov deix wuov mv haih duqv Singx Lingh nyei maengc. Singx Lingh ziangh nyei naaic oix nduov hnamv taux Singx Lingh nyei jauv hnangv. Da'luoqc wuov ninh gorngv se gorngv bun mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic ni, zungv oix zuqc daic. Se gorngv bun Singx Lingh gunv nor, ninh hnangv nor, ninh gorngv oc, mv baac Singx Lingh gunv nor ziouc duqv ziangh maengc, yaac duqv baengh orn. Mbuo buatc maaih deix naaic zuqc buangh ziex nyungc jauv nyei, mv baac ninh buangh jienv nyei norm ziangh hoc nor, mbuo buatc ninh kouv dangh oc, baac dangh ninh hnamv taux maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv fai maaih Tin-Hungh orn ninh nyei hnyouv nyei, wuov nzunc hnoi buatc ninh njien-youh nyei oc. Liuz maaih deix naaic buatc hnangv nor naaic, ei baamh mienh nyei eix ziangh wuov deix ninh gorngv, da'lov naaic buatc jiex diqv dien hnangv, norm ziangh hoc buatc buangh zuqc sic nyei ziangh hoc buatc nzauh diqv dien hnangv, liuz jiex dangh naaic buatc mv hnamv taux, mv buatc nzauh mi'aqv oc. Ninh gorngv nyungc mienh naaic mv maaih nduov, mv maaih hnyouv oc, mv maaih hnyouv nzauh, mv maaih hnyouv nduov hnangv nor oc. Liemh hnaangx mv maaih nyanc aqv, mv baac mv buatc nzauh oc. Maaih deix gorngv ndortv naanc ndongc naaic aqv, mv buatc nzauh. Liemh zeih norm ziangh hoc nzauh dangh hnangv, jiex mingh mv buatc nzauh mi'aqv. Naaic nyungc mienh naaic oc, mbuo buatc taux dongh ninh gorngv nyei dauh naaic ninh mv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Liuz dongh wuov maaih Singx Lingh nyei yiem ninh nyei hnyouv nyei nor, ninh buangh zuqc nyei, mv baac dangh ninh hnamv taux gorngv, ov, naaiv maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh, maaih Ziouv Yesu nyei gunv jienv yie, maaih Ziouv Yesu caux yie yiem, maaih Ziouv Yesu tengx yie, yie mv zuqc nzauh taux deix jauv mi'aqv. Naaiv Singx Lingh dorh nyei mienh se dongh naaiv nyungc mienh. Se gorngv mbuo buatc ninh buangh zuqc nyei daaih yietc seix mienh buatc dongh wuov dauh mienh nzauh nzauh nyei yiem, yietc seix mienh dorh wuov ndau nzauh nyei jauv, hnangv nduov wuov, yie haiz maaih dauh fin-saeng yiem Meiv Guoqv nyei fin-saeng ninh gorngv taux, kungx dorh ndau nzauh nyei jauv daaih muangx, dorh nzauh nyei jauv daaih kuonx hnyouv nyei jauv daaih muangx hnangv. Mv nduov wuov, mv dorh nduov wuov njien-youh. Tin-Hungh bun mbuo maaih ndongc haaix njien-youh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo maaih ndongc haaix maaih njien-youh, mv baac mbuo mv muangx. Mbuo dorh wuov baamh gen ninh mbuo baaux nzung yaac baaux daaih gorngv taux ndortv naanc doh naanc nyei jauv, baaux daaih nzauh gau, gorngv daaih bun mbuo mun hnyouv gau, yietc zei gorngv yietc zei wuom-mueic cuotv nyei jauv, dongh naaiv nyungc naaic mv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv oc. Liuz Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv se hnangv Baulo gorngv naaiv nor oc, nduov wuov duqv baengh orn, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Gunv ninh buangh zuqc kouv, mv baac dangh ninh wuov norm ziangh hoc ninh buangh zuqc nyei ziangh hoc, liemh zeih ninh hnangv mbuo gorngv nor hiuang daaih, nduov wuov buangh zuqc siem daaih ninh nzauh dangh, mv baac dangh ninh jangx zuqc, ov, maaih Tin-Hungh caux jienv ninh yiem, maaih Tin-Hungh tengx ninh jaiv youh nzauh, ninh maaih Singx Lingh dorh jienv ninh, ninh zoux nyei ninh haih horpc Ziouv nyei za'eix oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux Singx Lingh dorh fai wuov Singx Lingh gunv nyei mienh oc, Singx Lingh gunv nyei mienh. Jangx wuov Lomaa Sou yaac gorngv taux Singx Lingh gunv nyei mienh yaac maaih baengh orn oc. Mv zuqc hnoi mbuo aengx daaih mangc da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 16 taux 18 yiemc, mbuo mangc gaax ninh gorngv hnangv nor oc. 16 yiemc naaiv ninh gorngv, Mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov dauh, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. 17. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi, bungx nqoi aqv. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Naaiv nyungc mienh oc, mbuo coqv hoqc sienx daaih fai mbuo duqv Singx Lingh, longc Singx Lingh oc, mbuo gorngv longc Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv nyei mienh oc, mbuo zoux nyei sic yiem 17 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv Yesu Giduc, Ziouv Tin-Hungh se dongh Singx Lingh. Singx Lingh caux mbuo haiz Ging-Sou gorngv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh se benx yietc dauh, buo dauh benx yietc dauh. Singx Lingh yaac benx Ziouv, Ziouv yaac benx Singx Lingh. Oc, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi. Se gorngv meih longc Ziouv nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv dorh meih, meih nyei hnyouv duqv bungx nqoi. Se gorngv mbuo buatc taux, ei jienv mienh muoz naaic nyei waac, se gorngv mbuo buatc taux wuov dauh mienh, buatc ninh zoux nyei sic yiem ninh nyei hnyouv, ninh zoux nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh zieqv duqv ninh zoux, ninh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv se hnangv nor. Mbuo buatc ninh zoux nyei haaix nyungc, ninh ziouc buatc bungx nqoi nyei wuov nyungc wuov, maiv ndoh maiv gunv ninh nyei maengc. Liuz, dongh waaic nyei sic hnangv jangx maiv guen zuqc ninh. Waaic nyei orqv nyei sic hnangv jangx mv guen yietc deix ninh. Liuz, longx nyei sic buatc hnangv jangx ninh mv guen zuqc ninh. Ninh yaac zoux, ninh yaac zuqc nyei, ninh zoux daaih yaac za'gengh maiv dorngc Ging-Sou nyei waac. Ninh yaac wuov mv zuqc dorh daaih nzauh, mv zuqc dorh daaih nzauh taux gorngv naaiv nziex yie zoux mv zuqc, naaiv yie zoux mv zuqc. Mv baac mbuo mangc ninh zoux naaic diuh diuc ninh zoux zuqc nzengc. Oc, dongh naaiv nyungc mienh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv, buangv ninh nyei hnyouv nyei mienh. Mbuo ganh yaac haiz, mbuo haiz waaic nyei sic mbuo haiz maiv oix zoux, mv baac longx nyei sic naaic mbuo yaac mv zuqc gorngv nzauh. Dongh naaiv mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei maaih Singx Lingh dorh mbuo, dorh Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo ziouc zoux ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac mingh. Mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc nduov nzauh heix taux gorngv naaiv yie zoux naaiv mv zuqc, zoux wuov mv zuqc. Baac mbuo hiuv duqv waaic nyei sic mbuo oix zuqc simv nyei, mv baac ninh daaih simv yiem ninh, ninh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv naaic, ninh daaih simv yiem ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh daaih haiz haaix zanc yaac ninh daaih maaih simv jienv nyei. Ninh maiv zuqc nzauh taux gorngv yie nzauh heix yie mingh taux haaix mienh hnangv nor zoux, hnangv nor hoic yie fai hnangv nor dorh nyungc dorh nyungc daaih hoic yie nor, yie gunv duqv nor yie zoux mv maaih haaix nyungc oc. Ninh daaih hiuv duqv gorngv yie maaih Ziouv caux jienv yie yiem. Tin-Hungh gauh longc jienv, Tin-Hungh zoux yie nyei gorn, Tin-Hungh zoux yie nyei lingh, nyei goux nyei lingh wuonh wuov dauh. Ziouv gunv jienv yie nyei maengc, yie mv zoux, yie mv nzauh heix oc. Yie mbungh jienv nyei, haaix zanc yaac maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Singx Lingh yiem jienv nyei hnyouv mbungh jienv nyei. Yie hiuv duqv gorngv yie oix zoux nyei ziangh hoc Singx Lingh oix gunv jienv yie. Singx Lingh mv bun yie hnamv taux, mv bun yie maaih hnyouv mingh hanc taux fai maaih hnyouv mingh oix zoux taux naaiv nyungc jauv oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv se yie gorngv mv nzengc lorqc, mv baac maaih camv nyei lorqc, maaih camv nyungc nyei. Ninh nduov yie naaiv gu'nyuoz Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo nyei, mv baac ih ndorm yie dorh mv deix i ziex yiemc Ging-Sou, i kang i buonv Ging-Sou zungv, zungv se Baulo fiev daaih oc. Liuz yiem gunv mbuo nyei maengc, Singx Lingh dorh mbuo hnangv haaix nor dorh. Singx Lingh bun mbuo haih zieqv duqv haaix dauh maaih Singx Lingh mv maaih. Dongh mienh muoz gorngv taux naaiv se Singx Lingh, maaih haaix dauh maaih Singx Lingh. Mbuo mangc buatc haaix dauh maaih Singx Lingh gunv ninh nyei maengc, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh naaic hnangv haaix nor haih zieqv duqv wuov nyungc wuov oc. Mbuo zieqv duqv nyei se buatc ninh zoux nyei sic oc. Ninh mv zuqc hnamv taux, mv zuqc caangh laangh, mv zuqc nzauh taux, mv baac Singx Lingh yiem jienv ninh nyei hnyouv, ninh zoux nyei zuqc Ging-Sou nyei waac, horpc Ging-Sou nyei waac nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou, yie yaac mv haih gorngv camv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux baamh mienh zoux nyei sic se zoux cuotv daaih mbuo hiuv duqv gorngv ninh oix baamh mienh zoux nyei mv benx nyei sic, zoux daaih maiv horpc nyei sic nor, ninh oix dongh mv maaih Singx Lingh gunv nyei mienh, mv longc Singx Lingh dorh nyei mienh, ninh zoux nyungc ninh kungx nduov Zoux daaih nduov nyei bun baamh mienh oix hnangv. Baamh mienh oix nyei ninh yaac oix zoux. Se gorngv nduov wuov zoux daaih bun Ziouv a'hneiv, bun Ziouv oix nyei jauv naaic ninh youh oc. Mbuo mangc ninh hmien, mangc ninh zoux nyei sic ninh yaac mv oix zoux. Mienh heuc ninh yaac mv zoux oc. Hnangv nor, nduov wuov baamh mienh zoux nyei sic, nduov wuov mv maaih Singx Lingh nyei mienh hnangv nor. Maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, dongh deix naaic ninh buatc mienh zoux ninh gorngv, Aav, naaic mv zeiz mbuo nyei lorqc. Mbuo nyei naaic zoux horpc Ziouv hnangv. Mbuo oix zuqc zoux horpc Ziouv hnangv. Mv zeiz mingh zoux horpc naaiv nyungc jauv. Ninh nyei buonc naaic, ninh mv gunv taux naaiv deix waaic nyei sic oc. Ninh buatc naaic ninh hnangv mv buatc nor hnangv oc. Dongh nyungc mienh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv dorh ninh nyei mienh se hnangv naaic nor oc. Ih hnoi yie gorngv deix i nyungc jauv se da'yietv nyungc mbuo buatc taux Singx Lingh dorh nyei mienh hnangv nor, nduov wuov baamh mienh dorh nyei mienh hnangv nor. Hnangv jiex gorngv jiex daaih wuov nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo haih ganh dauh yaac haih porv mengh camv nyei bun mbuo duqv buatc nyei lorqc. Mv baac maaih deix mienh muoz gorngv yie gorngv daaih naaic, mbuo haih gauh bieqc hnyouv nor oc. Mv baac yie gorngv naaic yie gorngv liangv fai gorngv zoqc mbuo mv gorngv haaix ndau beiv go daaih bun mbuo duqv, nduov wuov hec duqv bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.